Bayangkan, sekejap cahaya dari petir itu membawa energi lebih panas dari permukaan matahari. Ketika muatan listrik di awan bertabrakan dengan muatan di tanah, terciptalah kilatan dahsyat yang bisa mencapai suhu 30.000 derajat Celcius. Itu lebih panas dari lava. Satu sambaran petir saja bisa menghidupkan 1.000 lampu dalam sekejap. Kekuatan alam ini bukan hanya indah untuk dilihat, tetapi juga sangat mengagumkan. Di balik setiap kilatan, ada energi yang luar biasa, menunjukkan betapa hebatnya alam semesta kita. Siapa sangka, fenomena yang sering kita lihat ini menyimpan begitu banyak keajaiban. Kalau kamu suka fakta-fakta luar biasa seperti ini, jangan lupa subscribe, kawan!